Biz avıldın şep yigitleri. Hinin kıvık, kara gözlü batır kızlar her vakit yüreğimde urun alalar. Yangan yüreğimde tağlandıgırak yalkın otlarına halalar. İdil, şul xəbərim xislenip hin qayda ədirlənib oturan. Selam. Мен indi hislenem, özümde tulu, zallı, səhnələ oturan tövk his edəm. İlhamlanıp, hislenip oturan. Әйткәндә, кадерле достар, безнең Кайтаваз тапшыруының сираттагы сыгарылышында дәртле, талантлы яшь йырчыларның береһе авылдың иң шәп егете Идел Нургалин. Идел, хәлдәрең нисек, кәйфтәрең нисек? Шөкер, рәхмәт. Ошо авылдың иң шәп егете касан һәм нисек булды был хәл, нисек танышып киттең һин сәхнә менән? Ай, Алина. Менә инде мин теге элекке борынгы атаклы, ардаклы, бөек шәхестәр кебек, Алина, мин бала сактан шөгыльләндем бит ул. Мен бала сакта сынапта йырсы булырга хыял иде. Минең инде ул теге бер кем булгым килмәй, йырсы булырга килә, тарак тотып сәхнәләргә көзгегә карап сәхнә хис итеп үземне йырлайым шунда ул мәлдә теге 90-нчы еллар Рөстәм Гыйззәтуллин, Сәгыйд Лабай егеттең дискотека йырларын шундай тыңлап үттем һәм минең хыялым йырсы булу иде, әмма ләкин мин профессионал рәвештә йырсы була алманым кылганска каршы дип әйтәм икән инде. Бер яктан үкенмәйм, чөнки мин баян туңрагында шөгыльләндем һәм 9-нчы сыйныфта тәмамлагач мин инде сәнгать училищесына йыр бүлегенә дип әзерләнеп йөргәндә сәнгать мәктәбенең директоры миңа әйтте: "Идел, кустым, 9-нчы класстан инде вокалга алмайдар" диде. Ысынлап он теге тавыш формалашып үтмәй, теге әйтәйек, үзгәрә инде, мутация бара бит инде, переходной возраст. Шуңа күрә һин кустым тине баян классына бар. Баянсы булһаң, грамотаны белһәң, һиңа күпкә еңелрәк була. Теләгәң булһа, һәләтең булһа, һин барыр, йырлаячаксың тине. Һәм бүгенге көндә мин исламда бик нык рәхмәтлемен шул һүзләргә. Бүгенге көнгә мин шул теге девиз күп минең, чөнки мин бүгенге йырдар язам, нәкъ баян, инструменттар белән, гармония, грамотаны белән, шуңа күрә миңа күпкә еңелрәк йырдар язу һәм инде күз аллавы. Шуңа күрә мин үземә нисек уңайлы, үземә нисек кирәк, үземә нисек теге хәлдән килә, шулай итеп язам, шулай итеп йырлайм. Минең инде репертуарда 98,5% үземнең иҗат иткән йырдар. Ого, шуны гына һорайм дигәнем. Һин һүзләрендә, музыкаһында күзеңә карап белеп тора дип һорам. Музыкаһында үзең язасың инде, димәк. Күпчелек үземнең музыкама үземнең менә әйтәм бит, менә нисек кирәк, нисек миңа күңелгә килә. Хатта күп артистлар ишетләрдә һорайлар, "Хат әле миңа шуны, хат, күпме генә акча предлагать итәләр, күпме тәкъдим итәләр." Ә мин үземнең үз өстен язгас, үземә тәкъдим теге үземә генә тәгаенләгәс, мин инде үзем йырларга күпчелек шулайрак шугыра. Ну бар инде бернисә үземә теге тип язмаган йырдар бар. Ну, күпчелек үзем язам. Ә менә беренче сыгышың сәхнәләге. Нисек булды бу? Менә рәхмәт. Күптән ул теге темага кагылган юк инде. Беренче сәхнә сау минең балалар баксаһында булды. Балалар баксаһында мин инде бер 4-5 яшьлек малай. Минең атаем һәр вакыт минең башты гел такыр теге пеләш лысыйга алып торган. Нимәгә алайткандыр мин аңламыйм. Ну, бала сакта шулай булгандыр инде. Балалар баксаһындагы балалар клубка барып концерт куябыз, сыгыш яһайбыз. Хәзер репетициялар бара, мин онда теге нидер йырларга тиешмен инде, теге спектакль, бул мюзикл хәмәк бара, спектакль аларында йырдар бара. Һәм инде концерт көне иртәнсәк минең атаем башымда лысый алып ебәр. Мин илаем, нисек ниһәргә концертка барырга кирәк. Но шулай да нисек үземдә еңдем, барырга сәхнәгә сыгып киләм. Шунда иң беренче хәтерләйм, шунда ялтырбаш сәхнәгә сыгып батып теге сыгыш яганымда. Гомердә онытмайм. Унда һин йыр башкардың инде. Анда мин инде бәләкәй генә спектакльдә бесәй ролен башкарам. Бесәй ролен анда теге минең төп рольләрнең бере. Мине токка күтәреп тә йөреннәр, теге бур бесәй итеп, нимә бесәй итеп, шулайрак инде мрам, бөтәгә дә кырам дип шунда бер йырлап бер торган инде. Шул истә калган. Беренче тапкыр менә шул балалар сахнасы кам, артабан шул яйлап киткәндер инде күрәһең. Идел, һин сәнгать училищеһында баян классында укыдың. Әйе. Бәлки безгә берәр нәмә уйнап ишеттерәсең. Әлбәттә. Мин һәр вакыт үземә баян алам, бер вакытта ситтә калдырмайм. Уенга барһам да, байрамга барһам да,
Кайда барсам да Һин баян иң һәрвакыт көтүп минем белән. алган кунак инде. Әйе, шуңа күрә баян һәрвакыт минем белән. Бүген дә алып килдем һәм мин уйлыйм, миңа ярдәм итсәң, тагы да яхшырак булыр иде. Икебездән бер кеше сыгыр дип уйлыйм. Бәлки, әйдәгез. Әйдә. Я миңа нимә эшләргә? Кадерле достар, безнең тапшырыбызның иң тулкынландыргыс минуттары итте. Кульминация. Әзер. Мин дә әзер. Башлайбыз. Әйдә. Бер авылның шәп егетләре, типәк-тимәк өҙөрлөктәре. Кара ҡошло, ҡара күҙле, ярһып типкән үткәрәкле, бер ауылның көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкләр, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, бер ауылның шәп егетләре. Dur рәхмәт һиңә, Ибен. Рәхмәт һиңә. Уңыштар һиңә. Миңә тотын хаҡта үлебеҙ, һә тигәнсе эшләп ҡуябыҙ. Күркәм итеп өй һалабыҙ, йәйен бесәнен сабабыҙ, һис бирешмәй малын табабыҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һабан туйҙарҙа арғымаҡта, ал бирмәсә ярһып еләбеҙ. Сәхнәләрҙә шашып бейеп, көрәш майҙанына сыҡһаҡ, ситяттарға билде бирмәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ бит замана егеттәре, ауылымдың тау бөркөттәре. Үҙебеҙҙекене бирмәйбеҙ, яттыҡына ла теймәйбеҙ, бына шулай гөрләп йәшәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ ауылдың шәп егеттәре.